Meic pum gaymei tu nawmei ta ram mak khana ni, kum zat ki sunu naw nian makmei ta tei kum sa pu tuang ni the. Kahu nunc khou naw makmei ta tei sana bam khwan the. Kum zat ki tau thu meic pum gaymei twmei hei nawmei ta na ram mak khe, kalam gayna nai the. Mi hei research swmei ganv khou thaymei nunc rui na salou pi tuang ni the. Meic pum gaymei twmei thu naw makmei ta na ram mak khe, twna kum sa e. Mi khou ta rui hianmei khou ta tuang ni the. Mi khou thu tau hei meic pum gaymei, kumna the lungc gaymei twna sa bammei hei, lungc gaymei ni nangniw meic gaymei sw ni the, meic pum gaymei twmei ni meic gaymei sw ni the. Meic pum gaymei hei lungc gay liangmei kiu the tu e. Mi tuang baan kani khou meic pum gaymei twmei hei lungc gaymei the. Mi nangniw ni nuh dai. Aniu tuang crore crore lakh lakh nai bam sini aniu pumc si the thu kamei lungcsimei dina lungc gaymei ram mak na, kamei thei nuang kani se. Kum timei thu lungc gaymei tuang value tei maek e tw tuang de. Kum tina meic pum gaymei, sandui salan ni gayna naimei, kai ni gay gaymei, lungctawmei, gari ni gay liang liangmei, tuang tawmei ta lungc gaymei twna sa e. Hei tei kumna sa e, meic pum gaymei twmei ni, tabui kumhmei tei cho tw e tei thu, nang pum bu dang nganv ra, nang phay nang ba ni dang nganv ra, kum zat ki nang hei, tabui cho, gyan ta makmei, katuang brain tei, tina kha guang tang makmei, mbowmei tu khatni ni. Leina tu maek khana si kapumc gay the, nuai ni nuai the, dai ni dai the, tan ni tan the, kum bam sini, katuang gyan tei guang tang mak ge tei thu kapumc simei tei, meic pum gaymei ram mak ge tw tuang e. Hei zaeng khou rui na sa hei, tabui kumhmei tei thu meic pum gay puni cho twmei hei aniu kakhan cham khang the. Kumna abiak thangc rui na duina sini share swlou tang kani the. Akaipui biak thangc rui ni duina sini share swlou dat puni, nei kha kanaina sini, nei padeih panguhna sini. Kumlana aniu tuang aza rui ni duina sini kumna salou dat ni na kum sa e. Kum zaeng khou rui na mi hei katumc maluai khang sw puni the. Kummei tei thu meic pum gaymei twmei hei, meic pum si tei tei thu government service kani loulou mak khe si. Pastor ni sw dat nuh mak khe, ordained minister ni sw nuh mak khe, reverend ni sw nuh mak khe. Kumna meic pum si kani tei thu maansei rui na loulou dat mak khe. Kum tei bi zaeng khou meic pum gaymei twmei hei tabui si cho twmei ta aniu zazauc khou, kapumc gaymei pu khat nai nangniw ning pat ni ning pat mak cho sa bam nunc guay. Old Testament khou kamang rui nganvna pingmeipu, kapumc gay kameipu akhat nai the. Heipu tei aniu tau hei kalam khou duina kha aniu kathay nchamlou zauc khou, khou guay kumna nai the. Hei ai Daniel chapter 1, verse 8 to 16 khou ai kumna zauc e tha how puni the. Kum zat ki hei thu, verse 8 khou naimei tei the. Kum thena, thow paulou ni bo, paulou zauc ganv khat. Dingthauna paulou o, arammei chabuan nunc guay thu thungc gay de, thow paulou ni, nganv nunc pau ni, tanow nunc pau ni, ganv khat paulou zauc. Heikum hyloumei tei si, nangniw how ding cho. Pau ranv mana pau patlou zauc ganv khat. Paulou zauc tho, dingthauna. Nangniw Ruanglat pau thay gay khang ning e. Scripture reading hei swsuina sw ni the aniu church wa. Pau nimei ma kha. Sa tho. Daniel tei guangc kai tuang taektw khatni zauc tei rui kata sw inform lak ge twmei kaluk ding the. Kumna kata nkhavlou khang Aspenas khou sa the. Praise the Lord. Man hiulou khou. Daniel tw bammeipu hei kapumc gay ni tuang. Kalam thu tingkum kathumh daw hei training ta kai ni tuang, guangc tuang employee sw ni the. Nangniw latrik hei tei thu government service sw ni ngam pary kani the. Kummei tei tingkum kathumh training ta kai nimei tei, Daniel ta ni khatni kapammei ganv nei ganv thumh ta ni kapaulou thena. Khoutei Daniel ruina mi khou sa the, twmei kum bo, kalung ding the twna kum sa. Aniu decision lou ni tuang si sei kumna, 2024 khou thu apumc gayna bam khang, sei thu ai decision la ni the tw ni tuang. Hei Daniel tw bammei pui ni kapumc gaymeipu the, pumc gay liangmeipu the. Kum thena, kamei ni decision lou tuang the. Kalung ding the twna kum sa bam ta. Tabui zaeng rui, zauh tei rui kata sw phuam lak ge twmei kalung ding the. Zauh hei thowkumhmei thu zang e tei pumc gay puni na thu ning e tiki kiu ram mak khe. Zauh zangmei hei mei pumc gay dat mak khe, si the. Kum zaeng rui Daniel hei katuang decision hei tipma ranvna dinglou pi tuang the. Nu di ni, nangniw ni sa e decision lou ni the nang pumc gay khang. Pumc gay liangmei sw khang, kamang ta nganvna ngammei, lungcsaw ta nganvna ngammei, lion ta nganvna ngammei maansei sw khang sa e, sw nimei tuang the. Khou e, ai ruina entertainment khang katinna kha, akai family maenglou tin re. Ni, hei a akai family the. Oi, lang khan tang mak cho. Ya, da khou. Hei kam bammei pui tei doctor the. Katai khou tei ni kam bammei ta. Hei mathangmei ta ruina engineer tau hei Delhi khou, Gurugram khou internship ta kai bam the. Khapui kadaeng khou phurit hangmei numei pui tei computer nchamluaina bammei pui the. Hei mathangmei tei ruina MSc luaina bammei tuang the. Hei khatpu ta ruina BD luaina bam tuang the, nganvpu ta rui. Hei tau akai pui the, ai the, akai ganv chanei. Now hei ganv panguh the, kumna puipu kaikhunc hei ganv chanei kum bam tuang the. Mi hei, ai ruina nangniw khou lialoumei thu, nangniw ni latrik cham ranvna cham lana, doctor sw khang ni sw ni the, hei lou khou rui engineer sw khang ni karam ni the, IAS officer sw khang ni sw ni, SDO sw khang, DC sw khang, aniu hei kauhmei tha khou karam nina di the twmei nangniw khou challenge lou pi tuang the de. Mi hei muk ri tho, kumna nangniw ni sa e bam gaymei chabuan nunc guay thu karam ranvna karam ni the. Kumna nangniw ngam mak puni, nangniw nac nunc ta makuatna nangniw ni doctor, engineer, IAS officer makuat pat khang karam ni the. Kumna kaikhunc khou e, ravchap tuang biak thangc theology nchamloumei, khatnina tau hei secular biak thangc officers daihmei makuat patmei hei kanei nina family khou tei ganv nai e thu nai khang kage nai the. Kummei tei nang kai family ta nthuih thik thikmei ta, bumaengh khou ni, mbaanv khou ni, tang ti timei tei kumna laa taw puni the. Kum zaeng khou ruina mi hei lialou pi tuang the twmei ta, akai ni laa taw mak e, kum chaki huayneylou khang kumna lialou pi tuang the. Akai ni huayney bam the. Mathangc khou zauc khou ni, khou a Daniel tw bammeipu hei, kamei thu ranvna sa tuang the. Mi hei zaenghuay tuang ni the. Kata zauc bammei leader tei nganvna asping khe, hei thu zauh ti tei mak e thei, zanc ti tei mak e thei, ata swluai puni tiki nangniw kum sw nuh mak ki na kum sa thena. Kum zaki zaeng ruhna thu, 10 days na thu, nangniw nkhwanlou o. Ai kiu pumh gay ni, pumh gay mak ni zazau o, na kumna test sw tho, na kum sa tin si. Zaeng ruh tiilou the, kumna zaeng chanei hapta khat daw hei zauc the, kaniw pumhmei gay the, check sw tan tan bam tuang nina. Kumlana zaeng ruh tangc rap ta ra tiki kaniw pumhmei gay the, phun phum phum ngau lai lana kumna sa pat the. O, kummei tei thu gay the. Kummei tei thu nang kamei ruina demand swmei hei tabui cho? Number one khou, tabui bo? Kamei tabui demand sw bo, tabui tio tw bo? Thingnui ni. Thingnui thay de ni. Thingnui ta aniu puipu ruina suangclouna tu bammei tuang thingnui tei na khat ti do. Kaneimei khou tabui? Dui. Thingnui the, dui the, hei e biblical swmei tuang tak tu thena. Aniu pumc gay khou tu e tei thu tu kum ni cho. Thingnui panu hei tu nin the, mi hei digestion khang ni gay the, thingnui panu tu pu kummei di the, aniu khang gayliangmei the. Tau hei guay ni thingnui na khat tu de, ziu ni thingnui na khat tu the, tau hei thingnui na khat tumei khouringna gay ding kha cho, kaniw pumc gay ranvna bam nunc si. Kumna aniu ni thingnui hei thu tu nin the. Sei khou rui thau lana, nangniw tu makmei na ta tu alei nin the daimei pumc gay khang, Daniel kumna kapumc gay khang. Kumlana kaneimei khou dui, dui ni zang gay nin the, zang gay the aniu tuang leina le zay guay hei kumna ta kan puni the tu e. Kum zaeng rana sei hei aniu ni dui hei zang taanv tu ni the, ta alau maimei nunc ka thu liter khat khatna ni nuh de, hei, plastic bottle ta danmaimei tei ni liter khat thena. Kum zang ki danmaina, nganv danmaimei tu, na danmaimei thu kanei ni zang ni the tu e. Kumna zang ni themei pum ni leina le sa ni guang puni the twna kum sa e. Gay the, mathangc khou aniu zat zauc khou tau thu kathiak banmaimei tei aniu how puni the. Khou e ganv khat pou kailou da ru si, hei e nthuk pi zaeng khou rui nangniw ta tiipoulou nina re. Pou kailou zau. Daniel. Ganv khat sa tho, Daniel azu cho, zauc kai tho. Poulou tho nganvmei nunc. Mung poulou zau. Pou nuh nuhmei poulou tho. Ravguangc rui mi chabuan ganv padeih khou tei tak khatni latrik khou khatni ningting khou thaymei tiilou the. Hei khou tei rui Daniel khou ndauhman khatni mang kabah thay khang tiilou the. Praise the Lord. Banhiulou khou. Kasui ha the. Khou e, aniu pumc gaymei twmei ta, de kum bo tiki, tak tuna ram mak khe si, tau thu mbu khou dat the ningting tak twmei ni kazauh the. Ningting takmei twna kum sa thena arammei la khou. Latrik ni pou rana pou tim thu hei the. Zaeng ni kha khou 4 hours. Latrik pou kani ta thu first, second, third hei guang puni thena. Nangniw ni try sw dau sw de. Sei pastor rui na sana bammei nchumh ni la ni zau zau thu. Ai lau thuan e, latrik khwang nei pou ni the, tingzin e khwang nei pou ni first khou guang puni se. Daniel kaniw ni kum thena. Daniel hei latrik hei e na se. Kapumc gaymei na ram mak ge, latrik hei the. Tak twna sa bammei. Kum ti the gay puni twmei kamei ning pat tuang se. Kapui kapu rui, azau rui thau mak sini kamei thu. Hei tei taanc ti the gay nimei, pou ti the gay nimei kaguay tei kamei thu. Pou ni pou tuang ni the. Kumna ningting. Ningting twmei thu aniu thay ding cho. Latrik twmei ni khat nai the, ningting twmei ni nai the ni. Ningting tw bammei hei Ravguangc khou rui laatow pui tuang hei, Jisu Khrista khou rui laatow pui tuang the. Kumna kamei hei, kum ti ta gay puni, latrik pou ti gay puni, kai gay nthanlou ti gay puni, kummei thay ngam pary tuang hei na. Karana sini ning pat thay na, mi rammei rui sa mak sini, kummei ta tei, kummei sa pui tuang ni the. Daniel hei thu tabui kummei pu cho, tu e tei thu ndauhman ni man de ta, ndauhman twmei vision ta de na. Mang kabah thay khang tiilou the. Mi rammei mang sini, kummei tuang doi, twna sa ngam de na se. Hei lak rui na, kamei vision ni how the, twmei thu how du the, kum puni hei pat puni, puni twmei kaguayna thay ngam pary de na kamei ta. Kum tina, Daniel tw bammei pu hei, ravchap bia thangc ni, mbaanv bia thangc ni, kamei hei, kapumc ni gay the, ningting ni gay the, hei the twmei khou hei how the. Tau hei nthuk liangmei pat puni de. Tau thu tingkum kathumh tei luai kan the, Daniel kaniw training tatmei ta. Kum rap twmei ganv khou test sw the si. Test sw the. Tau poulou da ni. Ta khatna poulou da zau a, nzianlouna. Daniel khat tuang. Daniel khat tuang sui. Guangc rui tabui tabui than bam sini kan, than bam sini khatni kamei rui kunghmei lat bam azu kung guang sini mi ganv khou ni ganv padeih. Mathangc khou ni hei ni poulou khang tho. Mi ganv padeih hei kaguangc di kapum khou naimei ra kanmei nunc khatni duai thaymei nunc suang sini kabam ru. muhna thay the. 10 times better than others ni. Kan saruk ruh hianmei na si mark akhatna kaneina ram kha na ni hian tap tama kaniw thu thaymei mbu the tw e. Nangniw ni kum ni the, latrik heimei twmei hei mark khatna khou rui kaneina khou rui ram khe tap tama kum ni the na. Nangniw government service sw nimei hei latrik pou ra ni ni the, kumlana latrik pou ra lana nang ta ni khat panungc kiu government employee sw khang tei test sw puni the khou tei hei ni the tap tam ni ni hen se. Tau meic rammei first guang bammei, topper guang bammei tw bammei hei mark hei azuh khang zi bo, riak chakiu and above ni, 90 and above marks hei mphang tuang hei na. Kum tina kaniw first khou topper khou guang gay tuang the. Kum zaeng 90 bang khou kai dat nuh mak khe da nangniw tuang mark ta. Sai guanglou bam baihmei nzianmei student nunc guay nangniw latrik pou ranna pou lana first guang bam sini 90 marks mphang mak khe tei thu nuh mak tuang se. First guang bam sini nang tuang school khou tei kum guang bam sini nang service mphang ni tuang na. Kum zaeng e nang rui na 90 and above hei mphang e tei thu suai mak na nang khou government service tei mphang puni the. Nuh the ni, mi gaymei bam ta di ni. Gay the mathangc khou ni aniu zazau da khou aniu tau sa bammei hei youth nunc rui na lungcnimei, student nunc rui lungcnimei, nangniw tuang panty lam mi kum sa bam tuang the de. Pum gaymei tei dat ram mak nga nangniw tuang panty hei latrik cham ranna, latrik pou ranna sw ni the twmei pastor rui na asei nangniw khou kadiloupui tuang the. Nthuk ranmei tau kai pun the. De health tw bammei hei, pum gaymei tw bammei hei meicpui meicpu rui ni neilou ra tuang ni the. Hei kiu thu John tw bammei pui guandauh guang hen se, guandauh guangmei ganv khou kanac nunc guay rui na tabui sw bam cho twmei ta zauc bam tuang hei na, nangniw kapaeng thangc ta kan pwkhou puipu nunc rui na kadanvmei kiu thu, anac nunc tei kapumc gay bam ni, kapumc si bam cho, kamei ravchap ta bam ni ravchap ta mak cho se, point kanei nai na khuay de. Nang bumaengc khatni nang pumc gayna bam dei cho twmei hei John rui na kakhipui tuang the. King zazau khou thuk ranvmei na the ni puipu rui kakhanhmei hei Third John padeih tuang khou ta, verse padeih khou tei zauc pui the. Aniu puipu nunc rui kaniw rui kakhanhmei thu tau sa kamei tei kum nang rui na latrik pou ranv bam the, ravchap ta bam the, hei bam the twmei thay pummei ganv khou nchumhmei khou tat bam the twmei thay the na. Nang latrik thau, latrik ncham khang thaulou fee tii lana swlou bam tiki nang rui na latrik pou mak khe tei thu nchumh mak khe. Student khat rui tei thu latrik pou ni the, latrik hy ni the, kumna swmei tei thu puipu nunc khou kaneimei khou tabui cho, neihla liangmei twna hei spelling lamei kan the de, mei swlou ri thu. Neihla liangmei khou thu hei tei di the, nang nchumhmei khou ta bam the, nang ta nimei thau tei ta bam the tw e tei thu, puipu nunc guay rui thu neihla liang the twmei hei aniu thaylou khou. Tau galiangmei illustration tau aniu king dau khou. Luk kanei tuang ringuna kanei khou samei hei Jisu pary the. Jisu e tabui kum bam, Ravguangc biak thangc ni kapmei thak khou bam the, maansei biak thangc ni kapmei thak khou bam the thu, kata thu maansei guay rui ni kahaw the, Jisu ta kahaw the, Ravguangc rui ni kahaw the, kanac mpouh the na. Kumna Jisu tei pumluan khou khatni na, tau Ravguangc le maansei lulung khou daic thau the, increase sw ni na, latrik pou ranvna promotion khou ni the, class 1 khou bammei twna na 2 khou ni the, hei tei Ravguangc rui ni kahaw bam the, maansei guay rui ni kahaw the. Fail sw dat diam diam bammei tei thu meic gay rui nuh mak khe tw tuang e. Gay the, mathangc khou tau aniu practice ta kaimei, Jisu ni latrik hei the twmei khou e, aniu Luke chapter 2 tuang verse 52 khou nai hei de. Latrik heimeipu the kamei thu Bible ni pou e, Ravguangc ni kualing the Jisu hei. Hei tei kumna aniu ni student nunc guay ni kumna lung ni the twmei Sunday school student nunc guay khou, latrik cham bammei guay khou ranvna saloupui tuang the. Tau thu mathangc khou tu kumna sw ni, nang guan sw kandai bam nu e, kum kaimei ganv khou, tau rui na nang tuang panty kasiam nimei tu kum ni cho. Mathangc khou tei First Corinthians chapter 10, 31 khou Ravguangc hym khang sw o. Nang rui na tumei puni, zangmei puni Ravguangc hym khang sw ni na se. Khoutei aniu rui na, Ravguangc rui na kahaw makmei tak tu, thow tu bam bo, aniu pang khou. Aniu pang khou tu bammei nai the thu, ai tu bam ning the, suai ding the twna sa e. Ganv ni the, Daniel rui na, ai tu dat lak khe, zang dat lak khe twmei ta sa e, decision lou ni the. Khat liang khou, aniu zauc khou. Se, Ephesians chapter 5 verse 18. Number 1 khou zauc. Maansei nunc rui kahawmei thu, nang pammei nunc rui kahawmei thu, zauc zang khou na sa puni the se. Kaniw hou neilou ra the, zauc zang the, ryanra ni zauc zang the, aman ni zauc zang the, pray khou ngam the ni zang the, ngam the mak ni zang the. Kaniw thu kum bam gay tuang the na. Kum sa ki aniu thu tu kumna number 2 ta aniu tuang the. Bumaengh Nthanmei rui padik ni the na. Aniu thu zauc tei rui na aniu neilou dat nuh the. Kum sa ki Bumaengh Nthanmei rui padikmei tuang panty khou aniu thu lou ni the. Hei the, thowmei thu hei zaeng khou rui sei thu, ai tu zi zang zi makmei guay tei tu lak khe twmei Daniel kumna promise ni the, sei decision lou ni the, aniu meic guayna decision lou khou, aniu, ai zauc zang dat lak khe, sarup zang dat lak khe, aguay tu dat lak khe, kumna tei khatni tu dat lak khe, kumna tei tabui cho kazau kazau na gay ding ai thu, kalun ni thay mak e, kumna haw ni thay mak khe, nangniw sa bammei tei kumna ai sa dat ngam mak khe na. Kumna sa ki heikummei guay tei, nangniw pumc kabiu puni the, sei ganv kai ngam ni the, Ravguangc rui nangniw ta nzian the, kummei zaeng rui kummei tuang class hei aniu lou tawna bam tuang the. Tau thu aniu huayney puni the, nangniw mei tanguy kai tho, tanguy kai tho. Mi hei Ravguangc hu khou di the de, maansei hu khou ra mak khe. Nzianmei nunc guay, Daniel rui thu decision laalou bam the, kalung ding the, zauc zang dat lak khe, zan tu dat lak khe, simei guay tei thu ai ganv kai ni the twna kum sa kan the. Nzianmei nunc guay, ai zauc zang dat lak khe, aguay tu dat lak khe, sarup zang dat lak khe, khatni tu dat lak khe, kumna tei, tunungc ganv simei tuang kheiliak khou tei ai tat dat lak khe twmei tuang nai tei thu Ravguangc rui na suaihiamlou puni the. Daniel khou kum gay zagaymei tiiloumei tei kum, katuang panty khou success swmei, governor kai khou meic dai liangmei sw kan the. Prime Minister kai khou tei kamei promotion khou lana governor dai liangmei sw kan the. Hei tei kumna nang ni sei sw puni the. Hei zaeng decision laalou tho. Nzianmei nunc guay, nangniw decision la ni e tu e thei, student khat swna first khou guang dat khang, government service gaymei phaan khang, sa e, huayneylou khang the, nangniw nzat baan tei hymthaulou tho. Nangniw baan nzat tei hymthaulou tho, nangniw khang huayneylou puni the, special the, tau hei. Zay thaulou tho, thau thau puni, hei di tha. Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho, nangniw baan tei lou kai tho, aniu meic gaymei duina sini huayney khou, kalum khou.